sefyllfa maes Cermon. Bob chwarae teg. Trust me, I'll dock your pay, no Welsh. Dim Cymraeg, warners all in Welsh will hear you, but no one will come to rescue you. Take heed my warning now, dim Cymraeg, no Welsh, no Welsh, dim Cymraeg. Gweithle sy'n effeithlon, rydym fel cwmni yn gorfod gwneud toriadau i gadw glofa coellau yn fyny. Felly byddwch chi y Cymru yn derbyn hanner eich cyflog o ddydd llun ymlaen, hanner eich cyflog am yr un oriau gwaith. Bye.
poesi, paid